Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ирхи хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пултӑр хаклӑ тӑвансем, юратнӑран та юратнӑ кураканӑмӑрсем. Мӗнле вӑрантӑр, мӗнле кӑмӑл-туйӑмсем сирӗн паянхи илемлӗ ир? Вӗри кофе, пылак чей ӗҫсе киленсе ларнӑ май ир пулсан кӑларӑма пӑхса курма питӗ кӑмӑллӑ ҫапла ведь. Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле паянхи илемлӗ ир пӗрле вӑранатпӑр ҫӗнӗ куна тулли кӑмӑлпа пӗрле пуҫлатпӑр. Ҫын шӑпине, унӑн пурнӑҫне пысӑк витӗм кӳрекенни ҫав тери нумай. Ҫапла вӗт вӑл ӑҫта ҫуралса ӳсни пӗтӗмӗшле витӗм кӳрет. Ашшӗ, амӑшӗ, воспитани, сывлӑхӗ, шухӑш ӗмӗчӗсем, тӗллевӗсем пӗтӗмӗшле унӑн пурнӑҫне пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ тесе ҫирӗплетсех калама эпир пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех ҫыннӑн ячӗ те пӗлтерӗшлӗ вырӑнта. Ят ҫыннӑн сӑн-сӑпачӗ пулса тӑрать тени те йӑнӑш мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫынпа паллашнӑ чухне унпа калаҫса кӗрсе кайиччен, хутшӑнусем йӗркеличчен эпир малтанах унӑн ятне ыйтса пӗлетпӗр. Паллах ӗнтӗ, ятне пӗлнӗ хыҫҫӑн вӑл мӗнлерех ҫын пулса тӑни пирки йышӑну тума пултаратпӑр та ҫапла вӗт. Ят ҫыннӑн шӑпине мӗнле витӗм кӳни пирки ӗнтӗ тӗпчевҫӗсем тахҫанах шухӑшлама пуҫланӑ. Анчах та вӗҫне-хӗрне халь халӗ те тухаймаҫҫӗ. Нумай ҫын ачине ҫемьере пӗр-пӗр ҫыннӑн ятне пама тӑрӑшать. Хӑш-пӗр чухне ку ӑнсӑртран пулса тухать, тепӗр чухне вара ӗнтӗ ятарласа суйласа хураҫҫӗ те ҫапла майпа ача ҫут тӗнчене килсессӗн ят хураҫҫӗ те. Кун пек чухне ӗнтӗ ҫемьери пӗр-пӗр ҫыннӑн ятне парсассӑн ачан пурнӑҫӗ лайӑхрах, ҫӑмӑлрах тесе калани те анлӑ сарӑлнӑ. Эсир вара мӗнле шутлатӑр? Сирӗн ят хӑвӑр пурнӑҫа, сирӗн характера пысӑк витӗм кӳрет-и? Мӗн калама пултаратӑр кун пирки? Ҫырса пӗлтерӗр. Пирӗн калаҫӑва хастаррӑн хутшӑнма васкӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра, социаллӑ сайтра яланхиллех сирӗнпе эпир ҫыхӑну тытатпӑр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, хаклӑ тӑвансем, Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне вырӑсла ҫырнӑ пирӗн Контактра, социаллӑ сайтра. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗри чӑвашла калатпӑр та эпир тупаймасть. Вырӑсла ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та тупма пултарӑр, хӑвӑр шухӑша палӑртма васкӑр. Ытларах чухне ӗнтӗ ача ятне ашшӗ-амӑшӗ ӑнсӑртран суйласа илет. Ҫапла вӗт, килӗшет пулсассӑн суйласа илет, килӗшмест пулсассӑн, паллах, ӗнтӗ ун пек ят памасть. Интернетра чакаланма эпир кӑмӑллатпӑр, кӗрсе каятпӑр та тӗпчетпӗр, сӑнатпӑр, мӗнле ят хумалла-ши тесе ҫак ыйту ҫине хурав тупма тӑрӑшатпӑр та. Эсир вара каласа кӑтартӑр, сирӗн ҫемьере еплерех, мӗнлерех йӑлана пӑхӑнса пурӑнатӑр эсир, сирӗн аттепе анне, асаттепе асанне, кукамипе кукаҫи мӗнлерех йӑлана пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Хастаррӑн хутшӑнӑр пирӗн калаҫӑва. Мӗнех, пурте пӗрле халӗ ӗнтӗ хаваслӑ кӑмӑлпа вӑранатпӑр ҫӗнӗ куна, ҫирӗп вӑй-халпа пуҫлатпӑр, мӗнпур ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлас тесессӗн, паллах ӗнтӗ, ирхи зарядкӑна пурте пӗрле тӑратпӑр. Халӗ Чуваши курорт санаторипе пӗрле. Яланхиллех Татьяна Житкова инструктор пире ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалли мелсемпе паллаштарӗ те. Ырӑ ир пултӑр пурне те! Всем доброго, бодрого утра с санаторием Чуваши курорт. Сегодня наша утренняя гимнастика будет нацелена на э, укрепление всех групп мышц и суставов, разработки суставов. Начнем с небольшой разминки. Нашим помощником сегодняшней гимнастики будет гимнастическая палочка. Выполняем. Берем ее на ширине плеч, вдох, выдох, вдох, выдох. Повторяем 10-12 раз. Берем более широким хватом, наверх, на плечи, наверх, возвращаемся. Наверх, на плечи, наверх, возвращаемся. Каждый раз мы сопровождаем упражнение с легким дыханием. Каждое упражнение выполняется 8-10 повторений. На ширине плеч, круговые движения вперед. И круговые движения назад. Чередуем по 10 повторений. Руки прямые, на ширине плеч. Круговые движения, правую сторону, руки прямые, палка параллельно полу. По 4 круговых движения в каждую сторону. Повторяем 3-4 комплекса. Широким хватом и выполняем грибковое движение, как будто бы мы плывем на лодочке вперед. Локоть не забывайте заводить назад и гребем назад. 6, 10 повторений. Молодцы, вдох, вдох и выдох. Вдох, отводим ножки назад, выдох. Берем палочку за края и давим правой рукой на палку, выталкивая левую ручку наверх. Возвращаемся. То же самое делаем в другую сторону. На каждую руку повторяем 8-10 повторений. Молодцы. Палочка также внизу. Заводим правую руку над головой, как будто образуем себе окошко. Возвращаемся. То же самое левой. Слегка уводим руку назад. Также каждой рукой 6-8 повторений. Усложняем. Завели за спину. Вернулись. Исходное положение. С какой руки мы закончили это движение, с той руки мы и начинаем. Возвращаемся. Молодцы. На каждую руку 8-10 повторений. Вдох. Выдох. Ручки перед собой. Выполняем скрутку. Такое ощущение, как будто бы вы сворачиваете что-то. Руки стремятся к центру палки. Меняем направление. Руки стремятся к краям палочки. И так повторяем 3-4 раза. Еще раз вдох, потянулись. Назад. Отпускаем палочку. А возвращаемся. Еще раз вдох. Назад. Растягиваем мышцы грудной клетки. Возвращаемся. Ручки устали, перейдем на ножки. Палку перед собой, руки в упоре на палке. Ноги на ширине плеч. Ставим на носочки. Вдох. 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 На носочки. Не падайте. Вот такие движения не должны присутствовать у вас. Плавное контролируемое движение. Перекатываемся на пяточки. На пятки. По 10 повторений. Меняем положение ног. Одна ножка на пятке, другая на носочек. Не запутайтесь, пожалуйста. Выводим в стороны и внутрь. Стоп. Наружу и внутрь. Наружу и внутрь. Наружу и внутрь. Молодцы. Потрясите ножками. Расслабили. Ноги на ширине плеч. Палку перед собой. Выполняем приседания. Легкие приседания. Раз. Не забывайте, колени мы не выводим вперед. Такое ощущение, как будто вы пытаетесь сесть на стульчик сзади. И вы должны при приседании видеть свои носочки. Если вы их не видите, значит, вы делаете неправильно. Выведите таз назад. Спинка ровная. Взгляд должен быть направлен поверх рук. Молодцы. Ножки в стороны. Приседание в плие. Разводим. Коленки стремятся, смотрят на большие пальцы. Вперед не выводим. Возвращаемся. Возвращаемся. Взгляд направлен поверх рук. Не меняя положение, ставим на носочки. Развернули носочки внутрь. Приседаем до соединения колен. 10-12 приседаний. Потрясите ножками. Палку в левую сторону, в левую руку, правая на поясе. Сгибаем правую ногу, выводим в сторону, отпускаем. По этой же траектории возвращаемся обратно. То же самое. 6-8. Молодцы, потрясите ножками. Палочка перед собой, я немножко сбоку стану, чтобы было видно. Чуть-чуть вперед, левой руке. Выполняем выпад. Правой ногой назад. Раз, два, возвращаемся. Левой, возвращаемся. Правой, возвращаемся. Кому сложно, можете опираться на палочку. Кому не сложно, палочку перед собой. Молодцы. Вдох. Выдох. Палочку перед собой, ноги на ширине плеч. Наклоняемся. Вернулись. Еще раз. Вернуться. Палку, правую руку, левую в сторону. Выполняем скрутку, берем палочку, переносим вдох. Выдох, вдох, выдох, вдох. Палку наверх, вдох. Комбинируем с ногой выдох. Вдох, выдох. Палочку вниз. Отпустили. Плавненько поднимаемся. Вдох с круглой спиной. Возвращаемся. Выдох. Палочку поднимаем с круглой спиной. Возвращаемся. Вдох. Выдох. Опять отпускаем. И с круглой спиной возвращаемся. Вдох. Вдох. Руки наверх. И выдох. На этом наша гимнастика с вами закончена. Желаю вам доброго, бодрого утра вместе с санаторием Чувашия Курорт. Будьте все здоровы! Ҫапларах пурте пӗрле тӗрлӗ хускану туса вӑрантӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ паянхи куна лайӑх ирттерме эпир хатӗр. Ҫапла вӗт. Мӗнпур ӗҫ, тӗллев пирӗн пурнӑҫа кӗме пултартӑрччӗ, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Пӗтӗм енчен сирӗн кун паянхи кун ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑрччӗ. Урамра вара чӑн-чӑн хӗлле хуҫаланать. Шап-шурӑ тумпа витӗннӗ тавралӑх, йывӑҫсем те шап-шурӑ лараҫҫӗ. Мӗн тери илем ҫапла вӗт-ха. Урампа утса пынӑ май чӑнах та киленмесӗр ниепле те пултараймастпӑр. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарасси те вӑйлӑрах сисӗнме пуҫларӗ. Ҫак асамлӑ уяв ҫитсе те тӑрӗ. Нумай та юлмарӗ. Эпир ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе пурӑнатпӑр. Паян эпир сирӗнпе туссем ят пирки сӑмах пуҫартӑмӑр-ха. Ҫыннӑн пурнӑҫне унӑн ячӗ пысӑк витӗм кӳрет-ши? Мӗнле шутлатӑр эсир е пачах та пӗлтерӗшлӗ мар? Вӑл мӗнлерех ятлӑ ҫын пулни. Ӗлӗкренпех ҫынсем ят суйлассине, ачана ят хурассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пире панӑ ята эпир ӗмӗр тӑршшӗпех йӑтса ҫӳретпӗр. Анчах та пӗлетӗр-и, ҫын хӑйӗн ятне улӑштарчӗ пулсассӑн унӑн шухӑш-кӑмӑлӗ те, тӗллевӗсем те, пӗтӗмӗшле пурнӑҫӗ ылмашӑнать иккен, улшӑнать. Тӗлӗнмелле. Анчах та ку ҫакӑн пек ҫирӗплетнӗ ятарлӑ факт пулса тӑрать те. Иртнӗ ӗмӗрсенче ят тӑрӑх ҫыннӑн малашлӑхри пурнӑҫне те пӗлме пултарнӑ. Хӑш-пӗр ҫӗршывра вара ачана темиҫе ят панӑ. Ку та ҫын кӑмӑлне пысӑк витӗм кӳнӗ иккен. Ята еплерех тӗрӗс суйламалла-ха? Ытти сӑмахсемпе танлаштарсассӑн хамӑр ята эпир чи нумаййи илтетпӗр пулӗ. Усӑ куратпӑр хамӑр пурнӑҫра. Хытӑ, ҫемҫе, ҫӑмӑл, йывӑр ятсем пур. Малтанах ӗнтӗ ят суйланӑ чухне ҫак ят ашшӗ ячӗпе лайӑх килӗшӳллӗ янӑранине те шута илмелле ҫапла вӗт. Хӑшӗ-пӗр творчество ҫыннисем ӗнтӗ уйрӑмах эстрада артисчӗсем, театрта ӗҫлекенсем е поэтпа писательсем ытларах ӗнтӗ хӑйсене валли хушма ят илме тӑрӑшаҫҫӗ пурнӑҫра. Ҫапла-и? Ку ӗнтӗ хушма ят илесси те ҫак ҫыннӑн шухӑшӗсемпе, тӗллевӗсемпе, унӑн творчество ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ та. Эпӗ те, калӑпӑр, туссем, Ольга Элиме пулса тӑратӑп. Элиме вӑл манӑн, енчен те кам та пулин пӗлмест пулсассӑн, вӑл манӑн хушма ят. Эпӗ ӑна 4 ҫул каялла илнӗ, радиона ӗҫлеме вырнаҫсассӑнах. Ку вӑл чӑвашла хӗр ячӗ Элиме. Пӗлтерӗшне вара калама пултаратӑп, вӑл калаҫма юратакан, пӗтӗмпех пӗлсе тӑракан сӑпайлӑ пӗлтерӗшпе куҫать. Эсир вара хӑвӑр хушма ят пур пулсассӑн сирӗн пӗлетӗр-и-ха пӗлтерӗшне? Хӑвӑр ят пӗлтерӗшне пӗлетӗр-и тата ҫак ят е хушма ят сирӗн пурнӑҫа, сирӗн чунри туйӑмсене пысӑк витӗм кӳрет-и? Каласа кӑтартӑр кун пирки. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра. Халӗ ӗнтӗ эпир сирӗнпе пурте гороскоппа паллашатпӑр. Ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ паянхи илемлӗ кун, халех пӗлетпӗр. Сурӑхсем. Кирек хӑш самантра та чунра ӑнсӑртран ӑмсану туйӑмӗ вӑй илӗ, хӑвӑра алӑра тытӑр. Вӑкӑрсем. Темиҫе ӗҫе пӗр харӑс пурнӑҫлама ан тӑрӑшӑр. Пӗр ӗҫе суйласа илӗр те унпа тӗплӗн ӗҫлӗр. Ҫапла кӑна ҫитӗнӳ тӑватӑр. Йӗкӗрешсем. Ҫын укҫине шутлани сире сиен кӳрӗ, пурнӑҫпа киленме чӑрмантарӗ, хӑвӑр ыйтусемпе кӑна ӗҫлӗр. Раксем. Ҫак кун йӗркелеме палӑртнӑ мероприятисене каярахпа ирттерме тивӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе тупӑр, пуҫ усни юлташа алӑ парӑр. Арӑслансем. Пулнӑ иртнине хӑвӑра май хаклани, шухӑшсене ӗнентерме пултарни ӗҫтешсене те тӗлӗнтерӗ. Ҫапах ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алӑра тытма, кашни сӑмаха лайӑх шухӑшласа калама сӗнеҫҫӗ. Хӗрсем. Шӑпа сире тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫлӑ майсем парнелӗ. Вӗсемпе туллин усӑ курӑр. Саманта алӑран ан вӗҫертӗр. Пӗр-пӗр кӑсӑклӑ шухӑша пурнӑҫа кӗртме шанӑҫ пысӑк. Шӑпа сире ӑнӑҫлӑ майсем туса парӗ. Тарасасем. Ӗҫ кал-кал пымасть те. Апла пулин те ҫынсен сӗнӗвӗ хыҫҫӑн ан кайӑр. Чун мӗнле ыйтать, ҫапла тӑвӑр. Пур ыйтӑва та хӑвӑр пӗлнӗ пек хуравлӑр. Скорпионсем. Кашни утӑма тӗплӗ шухӑшласа тӑвӑр. Услам кӳрекен ӗҫ тупма, пуҫланӑ проекта вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пур-и? Вӗсене кунӑн иккӗмӗш ҫурринче пурнӑҫа кӗртӗр. Ухӑҫӑсем. Сывлӑха упрамалли ҫинчен шухӑшлӑр. Мӗн те пулин канӑҫсӑрлантарать пулсан тухтӑр патне ҫитсе килни те пӑсмӗ. Ту качакисем. Вӑй-хал тапса тӑнине туятӑр, ҫавӑнпа пултарулӑха аталантарма майсем шыратӑр. Ӑнӑҫлӑ саманта алӑран вӗҫертес килмесен чун ыйтнине пурнӑҫлӑр. Шывтӑкансем. Ырӑ ырӑпах таврӑнать тенине ан манӑр. Ӗҫре ыттисене пулӑшу кирлине туятӑр пулсан вӗсене алӑ парӑр. Пулӑсем. Кӑмӑл-туйӑма ҫак кун никам та пӑсаймӗ. Ҫул ҫинче сире евитлекенсем, кӑмӑлламансем тупӑнсан та куна эсир хаваслӑ ирттеретӗр. Пурнӑҫра хамӑр сывлӑха пысӑк тимлӗх уйӑрмалли пирки пӗр самантлӑха та ан манӑр, хаклӑ кураканӑмӑрсем. Сывлӑха ҫирӗплетме кунран-кун пултарӑр. Урамра сивӗ ҫанталӑк тӑрать, ҫавӑнпа та ӑшӑрах тумланса ҫӳреме тӑрӑшмалла. Паян ятсем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр пулсан сире кӑсӑклӑ фактсемпе паллаштарас кӑмӑлӑм пур. Тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ хӗрарӑм ячӗ Анна. Чи анлӑ сарӑлнӑ арҫын ячӗ вара Муххаммед, пӗлетӗр-и? Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре чи анлӑ сарӑлнӑ хушаматсем ҫаксем. Пӗрремӗш вырӑнта Смирнов, иккӗмӗш вырӑнта Иванов, виҫҫӗмӗш вырӑнта Кузнецов хушамат йышӑнать. Тӑваттӑмӗш вырӑнта вара Попов. Хӑшӗ-пӗри тӗлӗнет те пуль, анчах та ҫынсен хушаматсем яланах пулман иккен. Раҫҫейре пӗрремӗш хушаматсене улпутсене кӑна панӑ пулнӑ. Вырӑс чӗлхинчи хӗрарӑмсен ячӗсем ытларах чухне А сас паллипе вӗҫленеҫҫӗ. Я сасӑпа вӗҫленекенни питӗ сахал. Хӗрарӑмсен арҫынсенчен ят сахалрах. 1979 ҫулта пӗлетӗре ҫапларах самант пулса иртнӗ. Пенсильвани штатӗнче пӗр ҫемьере йӗкӗреш хӗрсем ҫуралнӑ. Ним тӗлӗнмелле те пулман, анчах та ҫак хӗрсене ашшӗпе амӑшӗ Пепси тата Кола ятсем панӑ пӗлетӗр-и? Темӗн те пулать. Психологсен шухӑшӗпе, ҫемьесем ытларах чухне мӑшӑрсен ячӗсем пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑманран та арканаҫҫӗ имӗш. Ҫавӑнпа та ытларах савнисене ӑшӑ сӑмахсемпе чӗнмелле. Мӗнле пӗлтерӗшлӗ мар чи кирли ӗнтӗ ҫак ят савнине килӗштӗр. Юратупа тулли пултӑр сирӗн пурнӑҫ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, хӗллехи сивӗ кунсенче шӑпах ӗнтӗ хаклӑ ҫыннӑрсен юратӑвӗ сире ӑшӑтма пултартӑр та. Кама эсир паянхи илемлӗ кун саламлас тетӗр, ҫырса ярӑр, пӗлтерӗр. Кӑшт каярах Ирхи салам рубрикӑра вуласа парӑп тӳрӗ эфирта ҫак салампа паллаштарӑп. Халӗ ӗнтӗ яланхиллех тутлӑ апат-ҫимӗҫ рецепчӗпе паллашар-ха. Ырӑ кун пултӑр. Доброе утро. Просыпайтесь вместе с кафе «Лада». Вашему вниманию мы предлагаем сегодня очень простой рецепт. Это гренки с картофелем. Для нашего рецепта нам понадобится батон нарезной, сырой картофель, лук жареный, одно сырое яйцо, соль, перец, зелень. Кто не любит зелень, может не использовать зелень. Блюдо очень простое. Картофель натираем на крупной терке, добавляем жареный, обжаренный лук, смешиваем картофель с яйцом, солим, перчим, добавляем зелень. Все ингредиенты тщательно перемешиваем. Это блюдо можно готовить как в духовке, как в микроволновке, также и на сковороде. Мне больше нравится на сковороде, потому что получаются очень румяные, аппетитные гренки, которым будут рады как взрослые, так и дети. Для этого на батон мы накладываем нашу готовую начинку, прижимаем ее. И вот в таком виде мы на разогретую сковороду с маслом подсолнечным, переворачивая сначала начинкой, обжариваем с одной стороны и потом, переворачивая, обжариваем с другой стороны. Блюдо будет готово через несколько минут буквально. А можно это все отправить в духовку. Ресторану «Эллада» более 20 лет. Менялись кухня, интерьер, количество залов, но неизменным осталось одно – качество обслуживания и традиции. К услугам посетителей два просторных зала для проведения свадебных мероприятий, банкетов и один зал на 25 персон. Ресторан «Эллада» проводит мероприятия любой сложности – свадьбы, юбилеи, фуршеты, кофе-брейки, выпускные и VIP-обслуживание. Разнообразная кухня, гибкое меню и доступные цены – заметные преимущества заведения. Ароматные гренки ждут вас. Приятного аппетита! Апачӗ тутлӑ пултӑр. Ждем вас в нашем кафе «Лада». Пурте пӗрле пуҫтарӑнса тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланни ҫав тери кӑмӑллӑ уйрӑмах ирхине ҫӗнӗ кун пуҫланиччен пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫапла калаҫни, шухӑш кӑмӑлпа пӗр-пӗрин шухӑш-кӑмӑлӗпе паллашни ҫав тери аван туссем. Ку вӑл ҫемьери хутшӑнусене ҫирӗплетет. Ан манӑр пӗр самантлӑха та ҫакӑн пирки. Эсир вара мӗнлерех уявсем паллӑ тӑватӑр, халех паллаштаратӑп пирӗн пата. Ҫав тери илемлӗ саламлӑ ҫыру ҫитрӗ. Унпа паллаштарам сире. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Эпир паянхи илемлӗ те сумлӑ кун хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ ывӑла, шӑллӑма, пиччене, Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче пурӑнакан Ильин Николай Петровича ҫуралнӑ кун тата хӗллехи Микула кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫӑлкуҫ пек таптӑр санӑн сывлӑху, Атӑл пекех тулайтӑр ырлӑху, Кил-ҫурт тулли пулайтӑр пурлӑху, Тумлам пек те ан пултӑр хуйӑху. Уйӑх пекех ҫут тӑтӑр кун-ҫулу, Хӗвел пек хӗлхем саптӑр йӑл куллу. Ҫӑлтӑр пекех ҫиҫейтӗр телейӳ, Юратупа сывлатӑр сан ҫемйӳ. Саламлаканӗсем ялта пурӑнакан амӑшӗ Зоя, пиччӗшӗ Артур, шӑллӗ Эдик, йӑмӑкӗсем Маринӑпа Ирина пурте хӑйсен пысӑк ҫемйисемпе салам сӑмахӗсем ҫумне хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр илемлӗ юрӑ лартса пама ыйтаҫҫӗ. Ҫапларах салам килсе ҫитнӗ пирӗн ушкӑна. Николай Петрович Ильин сире эпир паян кӑмӑлтанах саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр ҫапла. Ырӑ кӑмӑллӑ та ӑшӑ чунлӑ, хаклӑ ҫыннӑрсем яланах ҫумра пулччӑр. Ҫакӑн пек илемлӗ сӑмахсем яланах парнелеме пултарччӑр. Саламлатпӑр кӑмӑлтан. Илемлӗ юрӑ паян пирӗн эфирта пулӗ-ха, кӑшт каярах. Хаклӑ тӑвансем, эпӗ вара каласа хӑварам-ха. Пирӗн патра ҫав тери илемлӗ дуэт паян хӑнара пулӗ. Нумай пулмасть кӑна Тӑван радио пилӗк ҫул тултарчӗ. Тӑван юрӑ-музыка премийӗн пӗтӗмлетӗвӗ иртрӗ. Унта вара ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт номинаци ҫӗнтерӳҫисем Алексей Шадриков тата Ульяна пулса тӑчӗҫ. Вӗсем пирӗн патра паян хӑнара пулӗҫ те. Ҫавӑнпа та сиртен ыйтусем кӗтетпӗр. Чи чаплӑ хӑйне евӗрлӗ ыйту паракана парнепе савӑнтарӑпӑр. Ҫавӑнпа та хастартарах пулӑр пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Пирӗнпе пӗрлех юлӑр. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ музыка премийӗнче ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт номинаци ҫӗнтерӳҫисем пирӗн патра паян хӑнара Ульяна тата Алексей Шадриков. Сиртен ыйтусем кӗтетпӗр хаклӑ кураканӑмӑрсем чи кӑсӑклӑ хӑйне евӗрлӗ ыйту паракана пиртен парне пулӗ. Декабрӗн 27-мӗшӗнче чаплӑ уяв каҫне кайса савӑнмашкӑн икӗ билет ҫӗнсе илме пултарӗ чи маттурри тата хастарри. Алексей Шадрикова ӗнтӗ эпир, паллах, пурте тахҫанах пӗлетпӗр. Вӑл нумай ҫул сцена ҫинче хӑйӗн пултарулӑхӗпе пире савӑнтарать. Ульяна, сан пирки вара ман шутпа пирӗн чылай куракан пӗлсех каймасть-ха. Мӗншӗн тесен эсӗ халӗ пирӗн ҫамрӑк юрӑҫ. Нумай пулмасть кӑна пысӑк сцена ҫине тухма пуҫланӑ темелле ҫапла вӗт-ха. Ҫапла. Мана та ҫав тери кӑсӑклантарать куракансене те, ҫавӑн пекех пирӗн радио итлекенсене те. Юрӑҫ карьери мӗнрен пуҫланчӗ? Каласа кӑтарт-ха пире тархасшӑн. Пӗрремӗш утӑмсем мӗнрен пуҫланчӗҫ? Пӗчӗккӗ чухне эп музыка шкулӗнче вӗреннӗ. Аккордеонпа. Кайран ҫавӑн пек музыкӑпа тачӑ ҫыхӑнса тачӑ ҫыхӑнса юрланӑ та. Пирӗн Ульянӑпа кӑшт пӗрпеклӗх пур. Аккордеонпа вылянӑ. Эпӗ баянпа шӑп та лӑп ҫав ҫурри. Аккордеонпа баянӑн бас енӗсем пӗр пекех вӗсен. Пӗрпеклӗхсем пулман пулсассӑн илемлӗ дуэт пулса тухман пулӗччӗ ман шутпа. Ҫапла та пулӗ. Сирӗн характер енӗсене илес пулсан та, чунри туйӑмсене илес пулсан та ман шутпа пӗрпеклӗхсем ҫав тери нумай. Аха, ятарлӑ музыка пӗлӗвӗ илнӗ эсӗ, Ульяна, ҫапла вӗт кайран малалла. Кайран 2014 ҫулта Кемел сасӑ конкурс фестивалӗнче хутшӑннӑ эп. Унта унтанпа пысӑк сцена ҫине тухма пуҫланӑ. Малтанах Янра юрӑ ушкӑнра юрланӑ. Юрланӑ. Кайран ӗнтӗ пӗччен малалла аталанас шухӑш ҫуралчӗ пулӗ-ха ӗнтӗ санӑн. Кайран ӗнтӗ Алексей Шадриковпа эсир пӗрле илемлӗ дуэт ҫыртӑр та. Ульяна, сана вара мӗнлерех пӗччен юрлама ытларах кӑмӑла каять е Алексей Шадриковпа? Мӗнле шутлатӑн? Ман шутпа... Е ун пек уйӑрма май ҫук? Уйӑрма май ҫук. Мӗншӗн тесен пӗччен юрланӑ чухне те, дуэтпа юрланӑ чухне те Интересли. Интересли. Интересли кӑна мар. Хӑйне евӗрлӗ. Хӑйне евӗрлӗ, ҫапла. Ҫӗнӗлӗх вӑл, ман шутпа, кирек мӗнле юрӑ та, пӗчченшерӗн юрлани те, дуэтпа юрлани те. Пирӗн куракансем питӗ нумай ыйту параҫҫӗ сире. Паллаштарам-ха. Марина Лилина Ильина ҫырать. Ырӑ ир пурне те. Маттур та пултаруллӑ эсир, татах та пире савӑнтарӑр. Ҫӗнӗ ҫулта Хӗл Мучипе Юр пике пӗрле пуласшӑн мар-и эсир? тесе ыйтнӑ. Вӑйлӑ ыйту. Интереслӗ ыйту ку. Ҫук пуль эпӗ. Ман сухал ҫук, ҫӳҫсем шурӑ мар манӑн. Шухӑш ҫук эппин. Ӑнлантӑмӑр эпир. Хальлӗхе ҫук. Аха. Ҫӗнӗ ҫула ӑҫта кӗтсе илме кӑмӑллатӑр? Даня Павлов. Пирӗн куракансем пӗр вӗҫӗм Ҫӗнӗ ҫул уявӗ пирки ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ну, ӑнланатпӑр, паллах. Халь вӗт-ха Ҫӗнӗ ҫул та ҫывхарать. Интереслӗ кашни ҫынна вот Ҫӗнӗ ҫула эпир ӗнтӗ ҫемьепе ялта, атте-аннесемпе яланах. Эп тус-юлташсемпе, паллах. Эп те ялта. Эс те ялта, эп хулара. Юратнӑ хаклӑ ҫынсемпе пӗрле эппин. Малашлӑхра вара сирӗн дуэтпа илес пулсассӑн мӗнле плансем? Тепӗр ҫул мӗнлерех плансем лартатӑр хӑвӑр ума каласа кӑтартӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ илемлӗ юрӑсем пулаҫҫӗ-и, палӑртатӑр-и? Каласа кӑтартӑр, камӑн мӗнле шухӑшсем? Хуравламалла. Паллах ӗнтӗ, кашни юрӑҫ, кашни артист вӑл халӑха ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарасшӑн. Анчах та вӑл кашни кун килекен япала мар ҫавӑ. Паллах, эпир шыратпӑр лайӑхран та лайӑхраххине. Енчен те ҫак ӑҫтаччӗ эсӗ юрӑ ну, тепӗр хит. Ну, вӑл малтан та хит пулнӑ, халь те вӑл хит ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен халӑх ӑна пӗлет, илтнӗ. Анчах та пирӗн тепӗр туечӗ ҫак ӑҫтаччӗ юрран та лайӑхтарах пулмалла. Ӗҫлемелле, лайӑхрах. тӗккине тумалла тӗкки. Вот. Ульяна, ҫавӑн пек пуль эпӗ. Эп Алексейпа килӗшетӗн. Килӗшетӗп, паллах. Килӗшетӗп. Дуэтпа кӑна мар-ха эсӗ халӗ уйрӑмшар та каларӑмӑр ӗнтӗ, аталанатӑн сцена ҫинче. Тен, санӑн хӑвӑн уйрӑм юрӑсем тухаҫҫӗ, палӑртнӑ пулӗ. Тен, ҫырӑнаҫҫӗ вӗсем? Ҫырӑнаҫҫӗ, паллах. Алексей Шадриков пирӗн ҫулталӑкне темиҫе концерт та тӑвать-ха. Ульянӑн концертне хӑҫан кайса курӑпӑр эпир? Тепӗр ҫул. Тепӗр ҫул. Шантарса калама пултаратӑн-и? Концерт тӑватӑп тесе. Паллах, тӑвас кӑмӑлсем пур, анчах та хальлӗхе нумай ӗҫлемелле. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тӳр килет ҫамрӑк юрӑҫӑн, Ульяна? Йывӑрлӑхсем питӗ нумай. Мӗн саншӑн хальлӗхе чи йывӑрри? Эсӗ сцена пурнӑҫне кӗрсе кайрӑн. Чи йывӑрри вӑл юрӑ тупмашкӑн пуль, ман шутпа. Мӗншӗн тесен нумай юрӑ. Пирӗн тавра нумай юрӑ, анчах та... Кирлине суйласа илме пултармалла. Халӑха мӗнли кӑмӑла каять, чунне нумайлӑха кӗрсе вырнаҫтӑр ҫапла вӗт-ха. Ҫакӑн пек ӑҫта чес юрӑ пек хит пулса тӑтӑр вӑл. Ҫакна шута илмелле паллах ӗнтӗ. Мӗнех, хаклӑ хӑнасем, сире тав тӑватӑп. Паян пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Тепӗр хутченех сире саламлатӑп. Малашне те ҫакӑн пек илемлӗ, халӑх чунне кӗрсе вырнаҫмалла юрӑсем тӑвасса, хайласса шансах тӑратпӑр. Тавах, Ольга. Тавах пире паянхи эфира чӗннишӗн, пирӗн халӑхпа пӗрле пирӗн чӑвашсене ырӑ ир сунма пире май панӑшӑн. Халӗ ӗнтӗ пирӗн ҫӗнӗ ҫул та ҫывхарать, ҫавӑнпа та пирӗн куракансем кӗтеҫҫӗ. Мӗн сунатӑр эсир вӗсене ҫывхарса килекен ҫӗнӗ ҫул ячӗпе? Мӗн сунас килет халӑха, тӑван халӑха, сире куракансене? Мӗн сунас килет? Сирӗн ҫӗнӗ ҫулра веҫех лайӑх пултӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунасшӑн. Алексей. Эп мӗне каласшӑн те, пӗрремӗш вӑл кашнийӗн ҫӗнӗ ҫула лайӑх кӗтсе илсе ҫак 18-мӗш ҫулта, 19-мӗш ҫула куҫнӑ чухне мӗн ӗмӗтленни 19-мӗш ҫулта вара пурнӑҫлантӑр сирӗн. Ӑнӑҫу пултӑр, паллах, ҫемьере, ӗҫре ҫитӗнӳсем, тӑвансем сире юратчӑр. Мӗн ӗмӗтленисем пурнӑҫланччӑр, сывлӑх пултӑр, яланах пӗрне-пӗри упрӑр. Ҫапла пултӑрччӗ, чӑнах та, ҫак мӗнпур сӑмах ҫумне эпӗ те хутшӑнатӑп. Халӗ ӗнтӗ пирӗн пӗтӗмлетӳ тумалла. Мӗнле ыйту сирӗншӗн ҫав тери кӑсӑкли пулчӗ? Эп пӗлмест, Ульянӑшӑн мӗнле вот мана ҫав килӗшрӗ Хӗл Мучипе Юр пике пуласшӑн мар-и тени. Ага, Хӗл Мучипе Юр пике пирки. Час тупар-ха эпир ӑна. Кам ыйту? Альбина Юрина ыйтса янӑ ҫак ыйтӑва панӑ. Эппин, эпир ӑна саламлатпӑр ҫапла вӗт. Ҫук, Марина Лилина Ильина каҫарӑр тархасшӑн. Альбина Юрина мар, Марина Лилина Ильина ҫырса янӑччӗ Ҫӗнӗ ҫулта Хӗл Мучипе Юрпике пӗрле пуласшӑн мар-и эсир тесе. Эпир ӑна саламлатпӑр, Марина, хисеплӗ Марина. Декабрӗн 27-мӗшӗнче ҫав тери илемлӗ уяв каҫӗ иртет Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи каҫ. Ҫавӑнпа кунта сире эпир йыхравлатпӑр. Килсе курма икӗ билет парнелетпӗр. Унта ӗнтӗ Алексей Шадриков та пулать, савӑнтарӗ ҫак илемлӗ каҫ. Тавтапуҫ сире тепӗр хутченех ӑнӑҫусем сунатӑп. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе те ӑшшӑн кӑмӑлтан саламлатӑп. Тавтапуҫ, тавах. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, ҫапларах пултаруллӑ, ҫав тери илемлӗ дуэт пулчӗ пирӗн патра хӑнара Алексей Шадриков тата Ульяна. Паянлӑха ӗнтӗ манӑн сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Тӳрӗ эфирта эпӗ, Ольга Элиме, пултӑм. Тепре тӗл пуличчен, туссем, чипер пурӑнӑр.